Дорооболорун аҕалар, чохооҥҥо дорҕоон биэриини көрөҕүт. Хаҥаны билиэхпитинэ аасыт биэри тайбаранын эбдэтин көрүҥ. Бүгүн дорҕооҥҥо ыа дифтону барыахпыт. Ыа мин санаабар саха тылыгар саамай элбэхтик иһиллэр дорҕоон. Холобура, ырыалыам, сотору тыаҕа барыахпыт, сотору ыһыах буолуо. Өссө ханнык тылга иһиллэрий? Сыарҕа, ыаҕыйа, лыах, сыахай, тыатааҕы, сыалыһар. Ыа дифтон сайын ордук тутуллар курдук. Истэн эрэ, Сайын күҥҥэ сыламныахпыт, тыаҕа тахсан сайалыахпыт, айылҕалыын алтыһыахпыт, ыаҕаһан санньыаныахпыт, ыаҕаска кымыстыахпыт, ыаммыт үүтү ытыйыахпыт, ыаҕайалаах сиэ астыахпыт, балыктыахпыт, лыаҕа да сырсыахпыт. Оҕолор, дорҕооҥҥут төрүт дорҕооннору уонна төрүт дифтоннун төрдүөннэрин биллибит. Сайыҥҥыта сөпкө атаарын, элбэх кинигэтэ ааҕын, аны күһүн дорҕооҥҥо көрсөхпүт. Покаларын!